Course, my name is Ami Pro, the MC, the electricity, the MVP, ambassador of Gates, of voice of money. Iyi ni Ami Pro Show 257. Remember kugira subscribe, share na comment kugira ngo ubu wa mbere kuzarakurikirana ibikorwa byose dushira kuri Ami Pro Show 257. Nkuko musanzwe mubizi, iyo mubonye ngiye inyuma ya kamera, mba ndabazana ibintu bimeze neza. Yes, ni inkuru nziza ku bakunzi b'umuziki w'u Burundi, aho ku munsi wa kabiri, igenekerezo rya 8 ukwezi kwa Kigarama, usibye yuko uno munsi aba ari umunsi ntegerezwa kwibuka bivanye nuko umwana wanje yavutse iri genekerezo, ariko ku rundi ruhande ni inkuru nziza ku muziki w'u Burundi, aho Esther Nisha ari kumwe na Jean Pierre Nimbona Kidum bakoze indirimbo yitwa Umbamwo, imaze umwaka umwe ikozwe. Ni indirimbo bakoreye mu gihugu ca Kenya i Nairobi, aho Esther Nisha yavuye ngaha aja mu gihugu ca Kenya, bakora indirimbo na Jean Pierre Nimbona Kidum, indirimbo yitwa Umbamwo. Igenekerezo ry'umunani rero ukwezi kwa Kigarama, kuko indirimbo yari yakozwe mu kwezi kwa gatatu mu mwaka wa 2019, nuko twazindutse tubona ku rubuga ngurukana bumenyi rwa Jean Pierre Nimbona Kidum, aho indirimbo isanzwe iri, nuko indirimbo yamaze gukwiza 1 million views, ibitari bwaboneke ku baririmbyi benshi ba hano mu gihugu c'u Burundi, ariko Jean Pierre Nimbona Kidum uno munsi arabishikanye. Twibukanye neza yuko ni iritina yigeze kubishikana, ariko ku rundi ruhande hariho n'umuririmbyi yitwa Niyukuri Theophile, abenshi bazi ku izina rya Dudu, nawe nyene amaze gushikana 1 million views. Wari umunezero udasanzwe kuri Jean Pierre Nimbona Kidum, aho twagerageje no kumurondera, turamubaza vyinshi kubijanye n'ayo ma views umuriyoni arumanije. Mbega Jean Pierre Nimbona Kidum avuga iki kuri 1 million views arumanije kuri YouTube? Mbega ni igiki avuga kuri Esther Nisha? N'akahe kunguko ku muririmbyi w'Umurundi yakwije 1 million views kuri account yiwe ya YouTube? Ariko akanashimira Esther Nisha kuba barakoranye indirimbo. Murumva yuko avuga yuko nakunguko gakomeye cyane ku muririmbyi ndetse no ku gihugu. Ariko ku rundi ruhande twibukanye neza yuko ni Jean Pierre Nimbona Kidum yigeze gukwiza umuriyoni ku ndirimbo yitwa Telenovela, nubwo atari indirimbo yiwe, ni indirimbo yari yakoranye na Sedo ari kumwe na Ben Sol. Nuko murashobora kuja muri comment mukagira ico mushikirije kuri rino teka Esther Nish na Kidumu baduteye. Muraza kubakeza mu kwandika congratulations canke félicitations. Mwari kumwe na Ami Pod MC, ku ruhande rwa kabiri twari kumwe na Silva, turamutse witwa Landry, numwe mu bajene dufise mu Burundi bafise ubwanwa bwinshi n'umutima mwiza.